Marieta, Uncle James Mokaya, the principal ya Nyakieko Comprehensive School. Today naika 7 saa moja na nusu. Here nga kipita umbiribia chitigoro. Esa prayer arent tembia komo ulimpigache. Wekovisia, na mnanyo kisiekire na ataka kuna rusiko bungungi gole. Anyora babunete bagatagore chabye. Imantara kora narangiri abangira bali wake kama gorogora tusimekemete nabarangiri. Abana abaro kitwa sawe chime twanyora babisime. Naro babunete obisiane. Bakarusie printer, PVR na CPU. Aigana na unanyora Bible tiga no rutega ma naro la bata guritiga. Bakarusie printer ya ngigura. Printer ya ngemesa igura. Yesi bakarusi ora. Bagatika kwende inera batige tabyoka. Bakaire binde bagacha. Na bisia deputy ne rongochia. Bisia deputy na bachite bakabuturama. Kubuli byo batutetense. Bagacha mana CPU yarenge ya CCTV ojo kwendeli control unit na batagorete bakaira kwendeli ko monta CPU ile komonta rinde ekere kendi kiosk ego chama kendi kiosk ya kolekana ndo wigete school chi kamera inye chiro chimbata betina chiro cho egento bakorete ebabutorete internet fast bakari no sino mutigo rali bakabutora egere ke bono muntu na few tara gento kegendre tema ina bibi na umera printer na tochibia chitemande printer mande toibegete mande yeye na kwerende PVR amuna CPU beyond spina toibegete as from Monday, lakini kwende wifi around twanyebekete 2 weeks 1 month ago. CCTV twanye install nero 2 weeks ago. Ojibona basaliti system kiregento. Ari sobono kuligiriri kwende CPU iri kuligiriri kwa monitor bairete. Walikuwa na nkolinga muntu ndo bonshora role that is a print inenye enyere na muntu ndi kwechira anyarora alipoti to the school etoke na ntindo chie sababu neriri no ekera tuaetu kwende chi computer chia school aro mbagite bakaira ne projector immediately na chia after 1 month bakaira ne choro che kia after 3 months bakaira bono ama kwa nenkoroki inki bagatagete ne school mbatageti bana barubu basome usina kibatagete igono onde bwensio irete amanyenga ne school akwira ni maega na ne kinyoro kia yakwira ni maega ebinte byeira ni boche school school weye ige bwate school ntubwate SNE ebirema bigo soma abana aba APM people living with disability na bago soma oroche binte bina mostly ba ibinde bagutumia school ochine bwate junior school and school ne bwate primary school ekere bago kora igorochi bono kuira ni school magera paka no ibire mi bono mitwa gosomera biko toka because orochi bakera ba ire binte and that's the major aim to abire interete ekera abana aba na riba abari mbako nyaga ko rusi no materials bagosomeria abana aba ba SNE special education needs. Report na vekre police na ona rule igana rangiria abanyakomite bonse na tuana police nyatieko twabekiro chita ekechinga nyete tuaka DCI te aronda we coming na kutoka nyete
egera torore na statement twate kuna deputy OCS mirande neri mukuna mugwa munyo mato gotwa mwangu kunyata Samari tangu Frida Kebisa ninja cha lady ya Nyateko Comprehensive School. Itukolia Jumatatu ntwachita ige school ni executive tuka receive chi machine chigo chikokonya abana elinde banyale kwigira mono tukaleterwa a computer use a photocopying machine tukaleterwa na controller tukabibeka ase ofisi y'omwalimu lakini bono twachikoboka lero mambia twanyolenge skuru yabuniru CCTV chiasaliwe mpaka chi machine ichiganchi yase skuru iye korekana ngase location yitu ya Nyatieko ogoibi bwabuchire mono abagambi baito ebintu byekaro bigocha tali eby'omuntu oyomo nekera abana baitu baregerere wetere ebintu ebi abana mbanyora amang'ana amaya bakine kebosemi una chiskuru chinde nabali baito mbanyora obosibore gose mbanyora obworora asokora chi photocopy kera bataite gokora amatemo ase obwango mono amo nonya no moibori ora icho tagete kurusino ni certificate ya kuruseri uraisi kubware kwenda ase ebioski achikuruseri bwororo igo abagambi baito andonsi simole twabasoroire igereria location yaitu munyale ko yechunga gose munyale ko yerigereri buya erinda abaibi abaiga basoira ase kenyoro banyale kubwatwa na gusibwa erinde ense yaite nyale gokina bia mono kama dieta yongo ruto manyongeri yondo monya committee kwa school ya Nyatieko primary nje na ikire nkabona mambia na yale kwa aggressive no mwalimu nga school ya Bunirwe yonga eshida tubwate Nyatiekene nje igona batenga community policing nabazigali bali Nyatieko a police station bali chuwanja babwatera naso bwama ekagare boibo kolire gaika taiboibo ko ndekeyemo no boibo ko twashite amonda chitakabuta kamenyororo agataguri iburi agatagura bakachichabi iye meeting no mondo chitakabero asike kakereke nemono igongo di security no ande patrol ngondi yakori Nyatieko na bya ko nyarekana ebitu byesku nyawe bigokonya lakini bono ngatu ngonye mbali ngoje serikali nyawe ko tokonya igo Nyatieko na becha kogenda koba kerembe kerengaki lakini abantu baito bali biwanja tubwatera naso bwamo elde security enyako ikombe ko improve dia Nyatieko yaina na okwa movement you know,